السلام عليكم خوتي، معكم خوكم اصيل DZ Gaming HD. فيديو جديده، كيفاش تونجستريو les gameplays ب la PS 4. Bon، تروح المنيو تاع la PS 4، après تروح ال paramètres كيما راكم تشوفوا في la photo. Après تحوسوا les paramètres على partage diffusion، تلقاو مرسوم كاميرا واللوغو تاع partage. Après تدخلوا فيها، تلقاو durée du clip vidéo، ديروها كيما تحبوا. تلقاو les choix 30 minutes، 15 minutes، 60 minutes. Après la mise à jour 4.0 رجعت 60 minutes، انا ديرها 60 minutes، ديروا واش تحبوا. Après تروحوا paramètres du partage audio، هذه باش بارامتر تاع الصوت، تدخل فيها تلقاو intégrer l'audio du microphone au clip vidéo، باش يخرج الصوت تاع الميكروفون في الفيديو تاعك، يعني تاع الميكرو اللي تيتيليزيه يخرج في les vidéos. Intégrer l'audio du microphone aux diffusions، هذه كي تكون داير live stream في يوتيوب ولا تويتش ولا يوستريم ولا sais pas où، يخرج الصوت تاع الميكروفون في ال diffusion تاعك. Partager l'audio de la partie، كي تكون تلعب انت وصاحبك في partie تاع تشات، يخرج الصوت تاع صحابك في la vidéo. دوزو l'étape deuxième، باش يخرج صوت صحابك في la vidéo، تروح ال partie، paramètres de la partie، تروح autoriser la voix d'être diffusée، ديرو toujours autoriser.